Kan in ngaihnak hna zual chin. Hlan lio caan hna kan ngai tawn. Hlan lio caan tluk hi a har tuk hringhran. Cawn khawh zong a si ti lo. Liamcia caan tu kha philh lo i zuam cio ko usih. Nan dawt sunglo ram nih an philh lo bantukin na dawt sunglo ram hi philh ve hlah u. Ni bang kan tlang ṭhan te hna lai. Ni bang tlan ni a um te ko lai. Lai lungrawi parbang kan semnak ram ti kuang hrawn thluatlang kip kan hlupnak ram van biak cin ṭial. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run in te kha mun ko ṭheo lai khuazung mual rawn le ka dawt i lennak kha zeitik tal pal ṭhan te hnga maw? Zan arfi thlapa vang cuan zawn ah lunglen ah fak khun ka dawt ram te aw. Thil ni na um bal lo sungho ram khuadawm a ṭian hnu ah ni bang kan tlang ṭhan lai lungrawn ah. Ngun sui le dar ṭial ṭhi ka kawl lio khuadawm a ṭian hlan cu khua caan hna in fur ṭhan hlan lungli a leng. An pei ah dang ram tiang ka vak sunghno ram dawt ruangah lai phun sa niam lai kai siang hrim lo. Zan arfi thlapa vang cuan zawn ah lunglen ah fak khun ka dawt ram te aw. Thil ni na um bal lo sungho ram khuadawm a ṭian hnu ah ni bang kan tlang ṭhan lai lungrawn ah. Kei hi Khualam biak ceu ka si. Antang ram i a lengmi Lai phuntung hawikom dawt u le nau vialte hna, nan dawt sungno ram te hi pumsa in nan zuun ching i khir kho hmanh hlah u law, nan thinlung mitthlam tein ngaihnak zuun tlem ṭhan ding in zai hla dawh te he kan in sawm hna. Kan ngai ee. ṭhan te lai. Kan i dawtnak le ngaihnak bia vialte zong kan i ruah ṭhan te hna lai ka dawt. Zanṭim le khuamang tiang atu cu i mangṭha ta rih sih. Zan arfi thlapa vang cuan zawn ah lunglen ah fak khun ka dawt ramte aw. Philhmi na um bal lo sungno ram khuadawm a ṭian hnu ah ni bang kan tlang ṭhan lai lungrawn ah. Zan arfi thlapa vang cuan zawn ah Kan i ngaihnak hna zual chin. Lunglen ah Hlan lio caan hna kan ngai tawn. Ramte Hlan lio caan tluk hi a har tuk hringhran. Cawn khawh zong a si ti lo. Liamcia caan tu kha philh lo i zuam cio ko usih. Nan dawt sungno ram nih an philh lo bantukin na dawt sungno ram hi philh ve hlah u. Ni bang kan tlang ṭhan te hna lai. Ni bang tlan ni a um te ko lai. Lai lungrawn par bang kan. Sile Service lei ah program chung lei ah kan hun kal pah cuahmah ko lai i hmaisabik ah tu bantukin ngaihchiat mitthli tlaknak kan ton lio caan zongah Thiang Thlarau in a kan umpi i a kan hnemtu kan biakmi kan Pathian hmaisabik ah thangṭhat si ko seh. Tuchun ni caan ah Thiang Thlarau in a kan umpi Pathian nih kan ngaihchiatnak an kan hnemh i cu lawng si lo Pathian a zum i Pathian fanu fapa hna ni ni caan ah Khrihfabu kan ngaihchiatnak le a hlei in chungkhur khar hna ngaihchiatnak caan zongah hnemtu ding le thlacampitu ding a rami zumtu nu le pa u le nau vialte Indi khuachung in siseh khual in siseh hmun dangdang a rami vialte hna nan cungah kan i lawm hringhran. Pathian tu nih thlazan a kan campinak le nan kan hnemhnak vialte Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh law a bik in ngaihchiatnak a tuarmi hna chungkhur khar caah taksa thinlung thlarau in damnak an hmuh i ṭhawnnak an hmuhnak ah canter hram ko seh. Pakhatnak bik ah kan bulletin te ah van remh ta ka duh i chungkhar lei biachimnak timi kha minung pathum a dih hnu ah khan Reverend Than Mawng Surkhua i a pu nih caan a hon lak te lai i biachimnak a hon peh te lai. Amah hi Kawlram in a rak kan tlawng i tu bantukin hi hmun zongah a kan telpi caah a cungah kan i lawm i amah nih caan a rak lak te lai. Chungkhar biachimnak a palinak ah khan a si te lai. Cu dih hnu cun hi kan program a dih i thluachuah peknak a dih amen voi thum kan tuah i a dih hnu ah khan kan farnu SP nih hika hmun ah hin song track in hla fung hnih a kan sak piak te lai i cu lio tu ah tu ah cun kan chuah pah le hika i kan i fim tawl pah cuahmah lio ah khin a si te lai. Program a dih hnu tu ah khin a si te ko lai timi te kha van chim van langhter ta ka duhmi si. Kan bulletin ning tein kan kal lai i a karlak ah ka dir te lai lo. Thawngṭha chim dih tik tu lawngah ka chikkhat ka hon dir te lai ti kha van chim ta ka duh. Hramthawknak thlacam dingin hika hmun ah hin Pastor Lian Thuam Bawi Khrih min kan rak chuak law Bible ca ka rel lai i ka rel dih tikah hika hmun ah kan pastor a simi Pastor Lian Thuam CEBC Florida in a rak rami a si ti kha van chim ta ka duh. Sile cathiang ka van rel ta lai. Korin kuat hnihnak del nga caang khatnak ka rel lai. Kannih kan umnak thlam vawleicung kan pum hi ṭheh a si tikah vancung ah khin kan umnak ding caah Pathian nih inn a kan pek lai ti kha kan hngalh. Cu inn cu amah Pathian nih a sakmi inn, zungzal hmun dingmi inn cu a si. Atu cu hi kan pum hin kan hrum lengmang i vancung i a ummi kan inn cu kan cungah hin run kan khuh seh ti cu kan duh hringhran. Cathiang kan remi Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlacamnak caan si ta rih lai. Thla kan cam hna lai. A kan dawtu Bawipa kan Pathian, na kan dawtnak na zaangfahnak hi a takin kan nunnak cungah na langhter i tuchun ni hna hi Bawipa kan Pathian kan ruat tikah nangmah lamhruainak umpinak thawngin kan u kan nau a simi Pi Ṭhazing kum 51 hi vawlei cungah Bawipa na thluachuahnak rel in duhdim tein na hman hnuah a donghnak ni le caan ah Bawipa Khrihfabu hna siseh, kenkip ummi cingla rualchan chungkhat Sawlawh khuami hna siseh, Bawipa kan kalnak kipin nang nih lam na kan hruai i tuzing caan ah hi bantukin amah thlahnak caan ṭha, caan sunglawi, caan duhnung na kan serpiak ṭhan caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa kan Pathian, kan i lawmh tik zongah nangmah lo hin cun kan lawmhnak a tling kho lo i ngaihchiatnak kan ton tik zongah nangmah lo hin cun kan ngaihchiatnak hi a zor kho hrimhrim lo. Tuzing caan zongah Bawipa kan ngaihchiatnak Bawipa nangmah sinah kan ratpi ṭhan i nangmah nih Bawipa kan telpi law kan sinah nang um ko tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, zumtu hna hi thihnak kan ton tikah thihnak hi zeidah a si ti hi kan fiang lo i nangmah nih fiang tein na chimmi cu vawlei nih harnak aan pek hna lai ṭih hlah u, nan sinah ka um zungzal lai titu kan Pathian nang na si caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun ni ah Bawipa harnak kan tonmi kan mitthli tlaknak pin lei tu ah Bawipa kan sinah nang na um caah kan hna ngam. Bawipa thihnak timi sullam hi ṭha tein a kan fiantermi cu an i hngilh an tho ṭhan lai tiah na cathiang ah na kan chimh. Kan unaunu zong hi Bawipa kan Pathian a thawh ṭhan lai caan min thiang thangṭhat si ko seh. Cuticun kan Pathian tuzing caan ah hin na hla thiang kan sak bantukin kan sinah um zungzal Bawipa nangmah kan in her ko ti kan sak bantukin tuzing caan ah Bawipa nangmah lawnglawng kan in her ko. Bawipa nangmah nih kan umpi law tuzing caan ah program kan hman ding vialte hi Bawipa kan Pathian hi a tantakmi chungkhar hna khuami hna si Khrihfabu caah siseh kan zapi caah nangmah kan in neihnak zong a si i ngaih a chiami ca an mitthli thlawt kan hnawtnak si hram ko seh tiah na sinah thla kan cam. Kan caan kan nunnak a tangmi zeizong vialte nangmah sinah kan chanh ṭhan. Hnangam daihnak he kan caan kan hmanpi kan umpi ko sawh tiah Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Sile ka zawn ah kan zapi te kan sak dingmi Khrihfa hlabu 185 hi hika i a kan kaltakmi Pi Ṭhazing nih kan Khrihfabu hla ah a duh bikmi hla a si. Chungkhur khar pumhnak ah siseh, sang le zawl pumhnak zongah hi hla te hi ai thim i a kan sakpi lengmangmi hla te a si timi te kha hika hmun ah kan zapi tein kan hngalhnak dingah van chim le van fianter kan duh. Cu he pehtlai in ramchung rangleng i ummi nan u nan nau tete hna atu i kan service te live stream in kan thlah i cute zong cu share ve nan duh sual a si ahcun Facebook ah CEBC Khrihfabu ti kha Chin Evangelical Baptist Church ti a rak kawl u law cuka te cun kan thlahmi um ti te zong kha van chim chih ka duh. Sile kan zapi dir in hmun khat ah hlathiang kan sa ṭi hna lai. Pathian nih zeicah ngeihnak a ka pek ka hngal lo. Dangnak in zeicah ṭantak a ka pek ka hngal lo. Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte hi ni tiang a huhphenh ko lai. Cucaah ka ningzak lo. Zeitik kham zumhnak i a ka pe ka hngal lo. Baibal Teinak a ka pek zong Sihmanhsehlaw ka zumhmi ka hngal, ka Pathian sinah ka chiahmi vialte hi ni tiang a huhphenh ko lai. Cucaah. A kan dawtu Pathian nih bia a kan pekmi chungah vulei le van hi cu a rawk dih ko lai nain ka bia cu a rawk lai lo a ti i cu a bia a tlinnak hnga dingah Siamah ṭhazing cu Pathian biatlinnak hnga dingah a hman tikah hin a biatlinnak a hman tikah hin pumpak dirhmun cio in kan i zoh ahcun a tuar a har i kan thinlung ngaih a chia, kan thinlung mit a caw, khur khuaruah hi a har ngaingai, a lau zong kan lau. Keimah caah a fak khun ko lo maw ti ah hin ti lo awk ṭhalo tluk in pumpak kan dirhmun cio i a si lai tiah kan zumh. Sihmanhsehlaw hi lio caan ah keimah nu theng a si ruangah kanmah Khrihfabu kan u kan nau kan nu kan dawtmi a si ruangah tiah fak tuk in ngaihchia sual si law mi hmai khap ding lei kan si lonak hi hmun kip in a lang. Tutan ah hi bantukin Siamah Ṭhazing nih a kan tantaknak ruangah hmun kip i a ummi vulei cung killi ti awk tluk in an ngeih nan ngeih a rak chiat cionak kan ngeih a chiat cionak hmurka in siseh neihchiah chawva in siseh phunkip in a rak langhtermi kan in hmuh hna tikah hin kanmah ta lawng a si lo hi teh ti hi fiang tuk kan hmuh khun i hi bantuk lio caan ah hmunkip ka kip in a kan nemtu kan Chin miphun nan dihlak cungah lunglawmhnak chim lo kan um kho lo. Hi lio caan zongah hin kan chim lengmang bantukin CBC USA vawleicung lawng in si lo hika hmun ah USA ram chungah a ummi Chin miphun zong nih a lamkip in hnemhnak nan kan neih. Neihchiah chawva zong in nan i tel cio, nan ngaihchiatnak nan langhter cio. Caan siseh langhter awk a ṭhatnak lamkip in nan kan hnemhnak kan theihmi hi kan ngaihchiatnak chungin hnemhnak Pathian a lanhngannak a kan hmuhtertu a si kha fiang tein tuchun zongah nan sinah van langhter ṭhiamṭhiam kan duh ko. Pastor hna, Pathian rianṭuantu hna, hi ngaihchiatnak kan ton lio ah hin kan in hlam khun hna i nan aw-aan hi theih kan duh khun bantukin hmunkip ka kip in email in siseh a lam kip in nan kan hnemh chaw le van nan kan hnemhmi cung zongah lawmhnak bia chim lo in kan um kho hrimhrim lo. Hi thinlung put hi Pathian thinlung put a sinak kha a mi hman hna nan sinin kan hmuh tikah hin a thlum khun i thazaang kan ngahnak hrimhrim a si ko ti kha van langhter kan duh ṭhiamṭhiam. Indiana khuachung ah Indianapolis ah a ummi kan Chin miphun Khrihfabu kip hawidawt hna a kan thihtaknak kan pi Ṭhazing nih Siamah Ṭhazing nih lau ngang in a kan kaltak nakin lau ngang in nan kan zuan hnawh nan kan chuah hnawh i ṭhutpinak zongah zan chiar te kan biakinn tlum lo tiangin zan fatin te nan rak chuak kho. Nan mithmai kan in hmuh hna. Nan chaw nan va nan neihchiah tiang zong nan ngaihchiatnak nan langhtermi hi kanmah nih kan hauh khawhnak leng tiangin nan kan dawtnak kan hmuh tikah hin nan kan dawtnak hi kan thazaang a si ko ti zong kha van langhter kan duh. Pathian rianṭuantu hna pumpak cio zong nih Pathian bia hnemhnak in thlacamnak in a lamkip in nan muihmai a ho deuh kha van ti hlam awk um loin tling khitkhet in nan kan hnemhmi kan hmuh tikah kan i lawmhnak a lian ko. Ngaihchiatnak sihmanhsehlaw ngaihchiatnak chungin a rak chuakmi hnangamnak lawmhnak pumpak nan sin cio kan hmuh ko timi te zong kha van langhter kan duhmi a si. Cun tuchun ah a dih donghnak siamah ṭhuzing thlahnak kan sian lonak a donghnak thlahnak ah hmunkip kakip in a rak rami u le nau miphun hawi hna nan cungah lunglawmhnak van chim kan duh ṭhiamṭhiam. Atu hi hmun kip in nan rak ra hna i vei ah a dongh lei deuh ah khan innchungkhar zong nih hmun kip ka kip in a rak kan dawtu hna nan muihmai hmuh an in duh hna lai i Khrihfabu zong nih hmuh kan in duh hna i zaangfahnak tein nan umnak hmun in dirternak zong kha kan van siam te lai ti zong kha van langhter kan duhmi a si. Le tutan hi bantuk in ngaihchiatnak kan tonnak he pehtlai in rian ṭuan tawnmi zong ṭuan kho lo in a ummi tampi nan um hna. State dang na rami si hna u. Hika Indiana khuachung a ummi u le nau hna zong hika hmun ah Khrihfabu nih nan rianṭuannak he pehtlai in caṭial awk a ummi te khonhalnak ah bawmtu a si lai ti kan ruah caah inn hmailei ah khin minthut cia tein catlap kan chiah i a herh ko lai tiah a ruatmi paoh nih cun hika hin nan chuah lei zongah rak zoh te u, lak rak zuam te u law nanmah nih a herh nan ti ning pehtlaihnak zawn te kha i khi van chap khawh ding khin ṭial ciami minthut ciami te a um ti zong kha hika hmun in sawm thawngthanh kan van in duh hna. Cu lawng si loin kannih hi kan thlanmual hika hin motor mongh hau loin hika kehlei ten kan hei kuai lai i lam pakhat hei chuah bak ah khin a lang colhmi a si caah hika Pathian sinah a hnu bik Pathian sinah thangṭhatnak le thlacamnak kan neih hnuah kan dih hnuah khi ka lei ah hmunkhat ten kan ken kan kalṭi hna lai. Chungkhar lei zong nih an van chim te ko lai nain khika thlan lei program kan caan a dih hnu zongah ahohmanh inn lei ah lan lo tein hika hmun ah a hnu bik zanriah i dum ṭinak kan nei ṭi hna lai ti zong kha hika hmun ah sawm kan van duh hna. Le tutan ah hin kan chim bantukin pumpak cio kan tem kan tuarnak le kan sian lonak in langhter ahcun kan miphun dihlak nih hnemhnak lawng si loin vawleicung thil sermi vialte hi hong hna sehlaw hong ṭhu ve hna sehlaw kan hnem hmanh hna sehlaw tisa sinak in cucu hnem khawhnak ṭhawnnak hi a um hnga tiah kan ruat lo. Chungkhar zong nih kan launak a fak, Khrihfabu zong nih kan ngaihchiatnak a fak. Sihmanhsehlaw tutan ah hin kanmah nih hnemh an hau ko rua kan timi chungkhar lila hna nih an kan hnemhnak, Pathian an zumhnak kan hmuh tikah hin ngaihchiatnak a tongmi innchungkhar u le nau hna nan mithmai, nan murka chung a langmi thlarau rianṭuannak pumpak kan nunnak cio ah kan thazaang a si ti zong kha van langhter kan duhmi si. Le a hnu bik hika ah sayamah ṭhuzing sian lonak he dawtnak taktak in state dang in a rak rami hna hi Dallas lei zong in a rami nan um. Cucun Amarillo in siseh, Iowa in siseh, Maryland lei in siseh, Chicago lei in siseh, Kentucky lei in siseh, Tennessee lei in siseh, Milwaukee in siseh, Florida le New York le Georgia State hi a rami cazin in kan van in theih khawh tawk nan si. Sihmanhsehlaw a dang tete zong kan in theih lomi hna zong nan um sual zongah a ruahzia kan thiam u law ngaihchiatnak kan ton lio ah hin theih hnga tluk tuah hnga tluk in kan tuah khawh lonak cungah kan ruat thiam hram u ti kha a hmaisa zong van chim kan duh i nan umnak hmun cio in van kan dirpiak ta u law ti kha zaangfah ka van nawl hna straight dang i rami tete kha. Se kan i lawm tuk kan ṭhu hna lai. Se Indiana hi Pathian nih hika hmun hi kan Chin miphun ah Israel mi hna Kanaan a kap hna bantukin a kan chiahnak hmun a si ko rua tiah kan ruah i straight dang ahcun zarhtani caan thengte hna ah khin ruakvuinak i thlahnak hi tuah tawn a si nain Indiana hi a mi zong kan tam ve ko caah kan ti kan nih Khrihfabu hi a hlei in nilak lawh zong ah kan tuah tikah hin dawtu hna tete rat a duh ko nain a ra kho lomi hmun kip ka kip ah a ummi tete zong nan um lai. Hika hmun in zaangfah nawl kan in duh hna. A ra khomi nan cungah tampi lunglawmhnak kan nei ti zong kha van langhter kan duh ṭhiamṭhiam. A dang van chimhrelhmi a um sualmi tete a um si ahcun kan chairman lila zong nih hika hin a van chim chih te lai. Tampi lunglawmhnak ka nei. Hello, hello. Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw? Ka lungre a thei ah hin Ka thil a rit ka lam a har tikah Jesuh nih a ka ruat hnga maw? A si a ruah, a ruah ka hngal, ka ngei chiatnak a ruah ko. Nitlak cu a har i zan ah sau tik a kham bawi ni a ruah ko. Bawi Jesuh nih a ka ruat hnga maw? Ka lam kha a mui tikah Zanlei ni a vung tlak chialma tikah ka pawng um kha a ruat hnga maw? A si a ruah, a ruah ka hngal, ka ngei chiatnak a ruah ko. Nitlak cu a har i zan ah sau tik a kham bawi ni a ruah ko. Ka dawt bik he kan i ṭhen ahhin Jesuh ah ka ruat hnga maw? Ngaihchiat lungkuainak ka in ti ahhin Jesuh nih a ka hmu hnga maw? A si a ruah, a ruah ka hngal, ka ngei chiatnak a ruah ko. Thihnak cu a har i zan ah sau tik a kham bawi ni a ruah ko. Nitlak cu a har i zan ah sau tik a kham bawi ni a ruah ko. Kham bawi ni a ruah ko. Chungkhar ca le kan dihlak ca Bawipa thlua kan chuah piak seh. Thawngṭha pa le Thawngṭha pa le Mangkaw le Pakian le Ṭialza an u an ṭa aiawh in Nu ṭha Thawngṭha nu ruak cungah biachimnak caan ṭha ka hmuh caah a hmasa bik ah kan mitthli tlak lio ah hin ka lung ai lawm i Pathian min ka thangṭhat ti kha chim ta ka duh. A kan zohkhenh in a kan bultawl i a kan fim dih tu CBC Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk. A lamkip in a zeiti lei paoh in tling khitkhet tein kan mitthli nan kan hnawh, nan kan fimtawl, nan kan zohkhenh. Atu lio ah Khrihfabu ah thaizing kip tu ah ti awk in mi zazual an neih lio a si. Lungretheih tuk i um lio caan a si. Cacawn ninga ni khan si cang i nihin ni tiang zan li zan nga topinak he thlacamnak he thazaang peknak he ei le din tiangin nubu lei cawlcanghnak an si zongah mino lei si zongah pastor te saya te cawlcanghnak si zongah Khrihfabu zumtu vialte hna nih nan kan fimtawl ning kan zoh tikah hin zeitik hmanh ah cham khawh lo dingmi dawtnak leiba nan cungah kan nei kan i lawm tuk ti kha kan nolh ṭhan. Cun Indianapolis i ummi miphun hawi le Khrihfabu dihlak pastor sayate vialte hruaitu dihlak nan cungah nan kan zohkhenhnak ah kan i lawm. State dang ka dang hmun dang dang in kan ruah a kan hum i chawlava zong tiang in a kan hrawmh i kan sining vialte a kan hrawmhtu nan dihlak cung zong kan i lawm i tu lio ah kan sinah pumsa nai tel kho lo nain live stream a rak zoh ve i ruah kan humtu vialte nan cung zongah kan lung ai lawm tuk ti kha innchungkhar aiawh in van langhter ta kan duh. Cun CBC USA nih hin thi lo tikah kan i bulh ning, kan i fimtawl ning hi duhnung ngaingai mi si i CBC USA kan nu le kan pa nan cung zongah kan i lawm tuk ti kha van langhter ta kan duh. Nihin ah hin thawngṭha nu lei in siseh, thawngṭha pa lei in siseh, neihniam deuh cingla rualchan vialte kha zaangfahnak tein nan hun dir ta lai i zeicahtiah cun ruak a kan humtu vialte hna nih hin kanmah hi an kan hnemhmi kan mitthli an kan tlakpimi an si caah hmuh cio zong kan duh lai caah khan siamah nu ṭha dawn lei kan u kan nau vialte an si zongah cun thawngṭha pa chungkhar cingla rualchan vialte nan si zongah zaangfahnak tein van kan dirpiak ta u law ruah kan humtu hna nih rak kan hmu ta ve hna seh. Bawi Khrih min kan sawm hna van ka dirpiak ta u. Kan dihlak nih nan cungah nan dihlak cung kan i lawm ti kha van langhter ṭhan kan duh kan i lawm van ṭhu cang lo. Tunai zong khan Sia Peng Thang he kan dir pah buin kan i ceihmi cu caan pek zeitluk in dah har ti kong kha si. Nan theih bantukin caan cu phaisa a si ti tluk in phung zong an thluk i nan caan khon vialte nan hal nan sining vialte nan kan pek ning hi a man a tam tuk hringhran kan i lawm tuk. US zong ah hi tluk lawmmam in inn khat in biakinn khat in caan kan i pek khawhmi hna hi khuaruahhar a si i Kannih Chin miphun Lai miphun kan nunphung hi duh a va nung hringhran ve aw ti lo ka ṭha lomi a si. Pathian min zong ka thangṭhat i hi bantuk miphun sin i kan um ve zong hi Pathian sinah lawmhbia chim lo awk a ṭha lomi si. Tuchun bantuk hna hi Halkha khua ah khin si ve sehlaw hi kan hmaika ruak kan hunmi Siamah Ṭhazing High school ah kum 20 reng lo a ṭhaka tungah sayamah rian a ṭuanmi si i a donghnak bik a ruak thlah ni hna hin cun sianginn hna hin khar ve lai i siangngakchia vialte siate vialte he kan thlah ni ding khi si. Kanmah dihlak nih cucu nin ni kan aiawh ve i Halkha khualipi zong a sianginn zong hi an i lawm tuk ve ko lai ti kha van chim ka duh fawn. Cun anih hi a pa le a nu hi dawn an si nain Tahan ah a unau le innchungkhar i a ṭhangmi an si nain Siamanu Ṭha hi kum nga a si lio tein ka pu Thawng Hup pa Pu Zo Mawng nih Cung Bik nu hi amah te lawng unau nei lo in um sual lai tiin nu ṭha hi an sin tein ai ṭhanpi mi si. Kum nga a si lio Halkha a ṭhangmi si. Cucaah cun anih hi a inn cu Hakha Pidawta kha a si ve i Pidawta in a ṭhangmi si i hawikom tampi a neimi si. Dawn le unau hmanh nih hin kanmah tluk in an thei lo ti awk tluk in anih cu Halkha te a ṭhang ve i cuti te cun nizan zong ah khan a siangkai ṭi a hawi le zong nih hlan kan remhpiak kha. Cun a sang a veng ummi Pidawta sang zong nih zeitluk in dah kan tlaihchannak kong zong kha nizan ah langhter a si cang i tunai tiang zong ca an ka kuat lengmang mi cu Sister ni cer ti bantuk pi biak zi te hna kan tuar kho hrim lo ee rak kan chimh piak ve ko ti kha sang le veng le hawikom dirhmun siseh Cung Bik nu Pi Ngun Meng ka pi Meng keimah ka nu ṭa nupi maw Cung Bik nu i a nau a si i nu ṭha hi zong nih nan cung i ai lawmhnak le nu ṭha a donghnak bik i a thlahnak bia kha a hun ka cah ta mi te kha van chim lawk a ṭha lomi si. Ka pu Thawng Hup pa tein Pu Zo Mawng te nih a ṭhangmi si bantukin HBC lei zong siseh Emmanuel lei zong siseh ani hawikom a thiam ngaingaimi a si i upa zong a kan komh khawh i a komh khawh hna i a nau le tete zong hi a kan ṭhihruaitu a si. Siamanu ṭha nih hin cun a kan hnemh khawh lomi hohmanh kan um lo i cun a fim zong a fim ngai i a caancaan ah cun a puar zong hi a puar pah i a ṭih zong hi kan ṭih ngaimi si. Siamanu ṭha nih fak deuh na kan zoh kan hro ah hin cun ahohmanh hi leh ding zong hin kan rel ti lomi si i kan u taktak cio in kan i ruahmi a si i cucaah cun thawngṭha nu a mithmai te le a cawlcangh ning hna hi cu philh awk a ṭha lomi tuanbia tampi sianginn le rianṭuannak in siseh hawikom a dawtnak hna cungah siseh Khrihfabu le cuticun peng le ram a tlaihchannak cungah hin tuanbia a tang vemi a si. A donghnak lei deuh ah hun chim ka duhmi cu America ram i Indianapolis i hun pem i timh ve ding i an pa nih a auh lio ah hin ṭha tein a rak ka ton i a chimmi cu Pengnawl pa America i ka kal lai maw keimah nih cun ka zenh ko. Ka upa cang fawn a huam zong ka huam setsai lo an chim lengmang tikah hin rian ṭuan peng ding zong si fawn lai kan keimah tawk in sayamah zong ka si keimah tawk tein a nun zong ka nung kho ve ko dawtu tampi he kan um ko caah kal hi ka huam hrimhrim lo zeitin na ruah ve ti hi bia a rak ka hal. Cu lio in kan ṭafar i bia kan rak i lehmi cu nang cu ziah a pasal a dawmi a fale daw tukmi pei na si cu. Tu cu kanmah ca lawng kan nun ṭung lo. Na va le na fale pahnih zawn ruah in pei nai thawh hau lai cu. Cu pinah kan nin cu nu ṭha hi dawtnak in innchungkhar nih an auh bantuk nute ti deuh kan auh tawn i nute nangmah zong nih cun zia cuti cun na ruah. A ngaingai te ti lo ahcun Indianapolis le Dallas ah hin Halkha i kan u kan nau kan haw kan kom kha tam deuh dakaw tu nak an um. Na um a har tuk in na li zong a leng lai lo. Bawmtu le hawikom tampi na nei ko lai. Khrihfabu ṭhaṭha an um. Ṭih hlah kal ko ti hi kan rak i fial ve mi si i a dawtmi a pasal le a fale zawn ruah ah hika hmun ah hin a hon ve tikah a phakka zong hrawng zong khan ai ziak tuk lo nain atu a van i ziak i a van i nomh leisang innchungkhur khar zong nuam ngai in thlennak nganpi chung i an hun um cuahmah lio caan ah ruah lo tuk in a nunnak Bawipa nih a lak tikah hin khuaruak hi tam tuk hringhran. Cucaah cun thawngṭha pa le thawngṭha le cuticun Emily caah siseh, a nau le ca siseh, kan nifar vialte hna le cun a hleikhun in hika in a pasal a nu a nu a pi kan ti lai cu hi nih hin hawikom bantuk tluk bakin nu ṭha hi a sian lomi a dawt tuk ve mi a si i an dihlak ca tu ah khan thlazar kan campiak ṭhan hram u law Nihin ni ah ruah a kan fim i a kan dawtu vialte Khrihfabu thawk in nan dihlak cungah kan i lawm tuk i Bawipa Pathian nih a let tampi in thluachuah vanluhnak kan pekpiak hram ko seh. Cu pinah kai hin accident an ton lio ah a ngaingai te ti lo cun Emily zong a him, Bikte zong a him i himnak a kan petu, damnak a kan petu kan Pathian sin zongah lawmhbia kha kan chimpiak chih u ti te zong kha chungkhar aiawh in van langhter kan duhmi si i nan dihlak Bawipa nih thlawn chuah ko hna seh. Kan mitthli a tlak cuahmah lio zongah thihnak le lohnak kan ton lio zongah lunglawm thanuam tein a kan cohlangtu kan biakinn kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. I kei ka min hi Zadun ka si. I ka hnih khat tein kan i pehtlaihnak kha tawi tein ka van chim ta lai. Ka pi le atu nu ṭha i a pu khi unau chuak khat an si. I a kan hringtu kan pu kan ti lai cu. Cucun nu lei in ka van chim a si ahcun kan nu Ṭial Khen hi atu nu ṭha i zei kan ti lai a puman kha a pa Hrang Pawng nih hin a ei. Le kha ti khan kan i tlaih ning cu si. I kha kong kha cu ka vial khan za seh law. I cun cu pinah hi ka bulletin i service nak chung i ruakvuihnak service chung i an ṭialmi konglam kha cu ka van chim ti lai lo, bia sau tuk sual ai lai. I cucun sa pek i sa pek i a chimmi zong kha ka van chim ṭhan ti lai lo. A karlak ah lak ṭhelh lak ṭhelh deuh in ka van chim lai. Zeicah tiah cun bia a sau lai caah khan i a ngaih zia tu kha rak ka thiam piak u tiah kan nawl hmasa na. I Sama Ṭhazing hi unau paruk chuak an si i a nu le pa zong ka chim ti lai lo. I a nu le pa belte cu an min ka chim lai lo nain an khuasaknak cu vei dawn ah a si lo, tahan ah a si. I an ṭial lomi te pakhat van tenh ta ka duhmi cu a pa hi ralkap pension a rak ṭuanmi si. Hlan lio ah Fort Chin kan ti hnga maw? Khakha a min kha cu ṭih ka va thei lo i kha lio ah khan ralkap tlamtling tein a rak ṭuan i ram caah a rak i pemi si. I ka von lanhtak ṭhan rih lai i amah hi u le nau lakah upa cem changtu nu ah cun upa cem a si. I kha tikah khan atu i sapek van chimmi ah khan Hakha ah anih cu a hmet tein khua a sami si. Le sianginn a kai lio zongah hin anih hi mi hmur ka tam a si le an unau lakah hin mi chawnhbiak hi a thiam ngai, luhmuh zi lei hi a huam ngai. Le sianginn a kai lio zong hin dawtu tampi a rak nei. I khualai a rak kai lio zongah hin cuti ṭhiamṭhiam cun mi hmur ka tam a si i aho paoh nih hin Laimi sianginn khualai a rak kaimi paohpaoh nih hin an rak dawt dih. Cun cu lawng si rih loin Hakha i cawngsa kum 20 a rak ṭuan chung zongah hin dawtu tampi rianṭuan hawipi le hna kha a nei hna i kanmah nak hmanh in a hawikom le nih hin u le nau le chung le khat nak hmanh hin an dawt deuh i an tlaihchan deuh timi hi kan hmuh. Le cucaah cun u le nau lakah nu ṭha Thawngṭha Lian nu hi kan sia herh hrimhrim lo i adam maw ti lawnglawng hi kan ruah tawnmi si. I cu lawng cu si rih lo, a kuttang i siangngakchia ca a chimmi tete zong nih khin an tlaihchan tuk timi zong hi kan theih rih. Le khati khan mi chawnhbiak lei le hmurka lei ah hin Pathian nih talent a pek vemi si rua tiah kan i ruahchan ngaimi zaangfahnak tein ti ka van Ka holh deuh paoh ah hin ka lei le a ro le ka hmur he ai seng colh le ka ngaithiam u. I ka biak van pek rih lai. A siangngakchia le zong nih hin mino tampi hika hin a rak phanmi an um in ka thei. An chim ceih pah zong ka theih ko. I an tlaihchan ngai ti zong hi kan theih. Le khati khan amah a tuanbia tawi cu hei si seh law. Kha pin lei ah khan van chim rih ka duhmi cu hika CBC Khrihfabu nih sin i a rak um zong ah hin amah hi Khrihfabu lei ah bochan awk tlak le rincan awk tlak ngaingai cu a rak si bal lai ti hi cu ka zum lem lo. Sihmanhsehlaw kha amah a sinak kha zoh loin Pathian nan dawtnak thinlung put he khan hika dirhmun ah hin khuakhang kho nih khua nan khan khua nan khang, lairel kho nih lai nan rel, caan pe kho nih caan nan pek, thazaang a chuah kho nih thazaang nan rak chuah i kapkip in nan rak kan zohkhenhnak le nan rak kan simhlawmnak ah hin kan lung a tling tuk hringhran, kan di a riam tuk hringhran i kan thinlung hi zei he thla ai lawh ti ahcun arti pum khi kan chuan a si ahcun a hmin a hmin le a lengte a van hawng te khi a chah cem in a tuam a kek. Asinain a chung a hlan lo. Asinain a leng a varmi te khi a hong kek ṭhan, a chung a mu hlan rih lo i nihin ni ah hin arti mu chummi a hong kek i a chung muru tiang a hlan tluk khin. Chungkhat zalo rualchan hi kan thinlung a kekkuai. Kan thinlung a kekkuaimi vialte kha nan mui duh nung kan van in hmuh. Dawtu Pathian fale nan mui duh nung kan in hmuh tik hna hin kan mitthli zong he tla ngam lo. Kan lungai lawm tuk, nan cungah kan lungai lawm tuk. Bawipa min thangṭhat si ko seh. I tihin kha kong zong kha tampi ka chim te lai lo i nan kan fimhlawmnak ah kan lung a tling, kan di a riam tuk. Kanmah nih kan tuah khawh lomi thil vialte nan rak kan cohlan. Fimhlawm awk a simi paohpaoh nan kan fimhlawm dih, kan i lawm tuk kan hran i. I cu lawng si rih loin van chap rih ka duhmi cu hika Indianapolis i a ummi pastor vialte nan dihlak in nan rian nan rian khingrit pi ah nan kan khinh piak i nan liang cungah nan kan khinh piak i a hram in a dongh tiang zong nan kan umpi, nan kan sinhlawmnak cungah kan i lawm tuk. Cu lawng si rih loin hika Indianapolis Khrihfabu dihlak, Chinmi nan dihlak cungah lunglawmhnak hi a chim in kan chim cawk lo i a tlangpi tete lawng ka van chim ko lai, caan zong a sau tuk lai caah ka ngaithiam law. Cu lawng cu si rih loin sitaih kakip in a rami dawtu u le nau hna, kannih nih hin leiba kan in sam ko hna lai lo. Nan kan zohkhenhnak caan nan peknak chungah kan i lawm tuk hringhran. Caan pek hi ka khat ten von chim ka duh ta i caan a sunlawi ning hi phaisa in tah awk a ṭha lo, nunnak lawng in tah awk a ṭha rua tiah ka ruat. Le cucu zeitin thla kan tah lai tiah cun kan nunnak caan chung i caan nazi pain te kha nan sian lomi caan te kha nan nunnak caan chung i nan hmanmi te kha nan rak kan cheuh le nihin ni ah hin a hram in a dongh tiang nan kan umpi, nan kan telpi i a tawinak in kam khat te ka van chim si ahcun nan nunnak chang kha nihin ni ah hin nan kan cheuh caah nan cungah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi zong kha von chim rih ka duh. I cun cu lawng zong si rih loin hi ka i a ra kho lomi hna a kan zohkhenhtu a kan tuamhlawmtu zong tampi an um rih ti zong hi ka theih. Caan an pe thlu cawk lo. Kha hna vialte sin zongah khan lunglawmhnak kan chim. I culawng si rih loin CEBC sorry CBC USA Khrihfabu pumpuluki khuakhan lairelnak tiang zong kha nihin ni ah hin a tingcotu le a rak hmang vetu member pakhat zong kan rak si ve caah hin kan lungai lawm tuk hringhran i CBC USA cung zong ah hin lunglawmhnak kan chim. I lunglawmhnak hi chim cawk lo a si ko i lunglawmhnak chim hi a har ngai ko nain chim cawk lo a si ko. Nihin ni ah hin nazi pakhat tal cu chim si lo cu kan chim khawh men ko hnga. Sihmanhsehlaw kan chim khawh tawkmi cu kha vial kha hei si ko seh law i hi nihin ni i thihnak le lohnak, mitthli tlaknak, ngaihchiatnak, thinlung kekkuai i kan temtuarnak ah hin a hram in a dongh tiang a kan zohkhenhtu vialte, a kan telpitu vialte, caan a kan petu vialte, neihchiah a kan a kan pekpiaktu vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan neih i kan biakmi kan Pathian nih hin nan dihlak cungah Pathian nih a let tampi in thaw in chuah hna seh law in zohkhenh hna seh ti hi kan thlacamnak le kan saduhthahnak a si. I culawng cu si rih loin live in ka kipin a rak kan zohtu hna zong cung zongah lunglawmhnak kan chim ṭhiamṭhiam. I a zeikhom si ah kan lunglawmhnak bia cu chim cawk si lai lo i cu vial cun za ko rih seh law a dongh tik zongah zanriah an sermi kha kan dihlak tein zaangfahnak tein i hong kan hrawmpi u tiah khan zaangfah nawl buin ka van in sawm hna. Ka lungai lawm tuk tiin ka bia ka dongter. Kan nunnak a nei i a kan daw bik tu kan Pathian nih nan lunglawmhnak cu ka lunglawmhnak a si i nan ngaihchiatnak cu ka ngaihchiatnak a si a ti bantukin nihin ni tiang kan ca ṭha bik in khua a kan khan piaktu lai a kan rel piaktu kan Pathian ming a hmaisa ah a min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah ka hmaimi nih tampi an chim cang i kei hi nu ṭha i a khua dawn ka si. Ka min hi Rolian a si. Le sapek nih a chim bantuk khan a tawinak tein kan chim ko lai i caan a sau caah an chimmi kha i rinh kai rinhmi tampi a um lai i nolh duhmi zong kha a umnak zawn tete kha ka von nolh lai. Sapek nih a chim bantukin Sama nu ṭha hi Tahan ah nu le pa u le nau khi khua an sa nain Hakha ah kum nga a si in khua a sa i ani sinah ani le ṭang nih an zohkhenh i a puitlin tiangin USA an hon tiang hin Hakha khua te khua a sami si. Le a chim bantuk khan amah a khua dawnnak hin Hakha nih khin nu ṭha konglam hi an theih deuh. Kannih dawn nih hin a khua kan si ko nain tampi nih hin a konglam zong hi kan thei lo. Cun a upat hnu pi lawngah hin mi tampi lewang nih cun nu ṭha hi an von theihmi ceu khi si. Zei ruangah tiah cun Tahan ah a nu le pa a u le nau sinah khua a sak lo tikah a si i nu ṭha hi a tawinak tete in ka von chim ko lai. Kannih dawn hi khe khuaken ne te ah ummi kan si i asinain san kan tlai lo. A zeilei paoh ah hin santlaihnak a nei lomi khua kan si i cawnnak lei zongah vawlei fim cawnnak lei zongah san a tlai lo i hawi hnu i ai thlai pengmi kan si. Le nu ṭha hi kan nih dawn chuak ahcun fim cawnnak lei ah amah hi BA kan neih hmasat bikmi a si i dawn ah cathiam BA kan neih hmasat bikmi si dawn tuanbia ah Vulei a hmunh chung paoh dawn tuanbia a kan ṭialpiak hmasatu a hmasa cem a si ti kha nihin ni ah von chim ka duh. Le mi tampi nih kan theih lo zongah hin nu ṭha hi kan khua a si ti theih ahcun dawn nih khin thawngṭha nu le pa inn hi an fuh i kan zalbahnak le kan i ṭhumhnak cem an si i sizung an kal zongah taksa thil in a herhmi dangdang zongah a zeilei paoh ah thawngṭha nu le pa te chung nih hin an kan zohkhenh i an kan tuammuaimi a si le kan i bochan ngaingaimi a si i hi US ram zong a hong phan i a lang le tlang tete hin khuami zong cu amah zong nih cun a theih thlu lo tikah a lang le tlang tete hin phone zong a kan chawnh i upa ngakchia hin kan hna a kan ngamh taktak mi a si i kan siang lo taktak kan i bochan taktak. Khuakhat ah kan um lo nain US ram hna i a hong phak ve tikah kanmah khua ko ahcun cathiam kan neihmi hnih khat te a si ve tik zongah kan i nuam i kan lung hna a kan ngamh taktak. Caan sau hmanh an um hlan ah tihin ruah lo pi in a thawng kan von theih i kan umnak kaa kip in kan mitthli a tla, kan lungthin a kekkuai, kan khuaruahhar a zumh hmanh khi kan i zum kho lo, kan i zumh kho lo. Sihmanhsehlaw zeiti tluk i kan sian lo zongah, kan ui zongah, kan ṭah len zongah kanmah nakin a siang lotu a biakmi a Pathian nih hi vawlei ah a nunnak kum 50 le kum khat tiang a hmanter i kha pin lei cu a siang ti lo i kannih kan sian lonak nih khan Pathian nih a program kha a let kho ve hlei lo i cucaah cun kan sian lo bu in a dawtu a biakmi a Pathian nih tihin a nunnak a kan lakpiak i Pathian khuakhannak kan ca bik kan ca ṭha bik in khua a kan khanpiaktu le lam a kan hruai zungzal i a kan umpitu kan Pathian khuakhannak hi kan vui hram kho lo. Zeicahtiah a kan daw bik tu a si i nihin ni ah Dawn khuami si usih nu ṭha siseh kan ca ṭha bik in khua a kan khanpiaktu a si caah kan Pathian min kan thangṭhat. Taksa lei cun kan ngaih a chia, kan thinlung a fak. Asinain Pathian khuakhanmi el awk a ṭha lo. Taksa lei in kan mitthli a tla i kan ṭah cuahmah lio ah Pathian nih dawtu hramkautu minung hi vialte hna nan mui kan von in hmuh ṭhan tikah hin kan lungai lawm taktak. Hika Dalat khuachung le Khrihfabu hmanh si loin ramchung ramleng in kaa kip in kan ngaihchiatnak, kan mitthli tlaknak a kan hrawmhpitu kan von in hmuh hna i kan von theih tikah hin nihin ni ah hin kan lunglawmhnak hi chim cawk a si lo. Nihin ni ah hin Pathian nih kan ca ṭha bik in khua a ka khan piak i nihin ni ah minung hi vialte hna nan mui kan von in hmuh tik hna ah hin thing le lung hmanh khi va muai in kan lunglawmhnak hi va chim hna u sih law cucu kan i phut tawk a si. Sinain lunglawmhnak bia chim hna kan thiam lo i kan sining nih a tlinh lo. Nihin ni ah San a tlai lomi kan umnak khua paoh ah hawi hnu ai thlaimi khua kan si. Kan umnak khua paoh ah tihin nan kan dawt i nan kan huhphenh. Nihin ni ah duh awk kan tlak ti lo hnu zongah nan kan dawt i Kan thilrit nan liang cungah nan von i khinh ve i nihin ni ah nan kan tuarpi tikah hin kan lungai lawm tuk hringhran. Nan pumsa in hika hmun ah nan hon lawng si loin nan nihlawh sampal zong a dih rih. Nan neihchiah nan neihchiah zong in a dih rih. A phunphun in nan kan dawtnak kan ruah tikah hin kan lung ai lawm taktak. Nan kan dawtnak hi a khuami nih hin zeiti hmanh hin kan in cham kho hna lai lo. Sinain thluachuah neitu kan Pathian nih nan tuah nan sernak hi aan philh hna lai lo. Hika CBC Khrihfabu pastor te, chungṭuan upa vialte, member dihlak a lamkip in a cawl a caang i zan zong i thiam lo rawl, rawl zong ei thiam lovin tha a di i zaang a bami nihin ni ah minung hi vialte nan mui kan hmuhmi vialte hna mui kan hmuh khawh lomi ramleng vialte hna zong si hna seh nan kan dawtnak kan in cham kho hna lai lo. Thluachuah a neitu kan Pathian tu nih a let sawm za in thlaw in chuah hna selaw a kut cak in lam in hruai zungzal ko hna seh ti kha kha vial kha ka chim khawh tawk si law tampi lunglawmhnak ka nei. Tuzing zingzing ruahṭhahnak ah a rami zumtu nan dihlak cangah Bawipa nih damnak hnangamnak thluachuah in pe cio ko hna seh. Lawmnak tampi ka ngei. Kei hi caan ka nei lo na te khin pastor le chairman hna ka chimh hna i tlawmpal te minute pathum li tong hi chim ka duh ka ti i caan an ka pek mi si. Anam chan ten ka rak chim lai. Keimah hi Reverend Than Mong ka si. Ka le Silo Baptist Church pastor tuan lio mi ka si i atu hi America ah hin thawngṭha phuan in a ra i Kentucky ah khan ka um lio si. I mah thawngṭha ka theih tikah khan thawng ka theih tikah khan thawngṭha ka phuan cuah lem kha a si. Zathang nupi an rak ti tiah khan zathang hi aw ka pu fa sing ha maw ti khin ka ruat i ka hlathlai hna te khan rak si ti kha si. Cacawn ni khat ne kha Kentucky in Charlotte kha zuan ding ka sin ka vanlawng kha cancel ka tuai kan ka ra hna Pathian lamhruainak thawng in caan an ka petu partawn hna le Khrihfabu nan cungah lawmnak tampi ka ngei. E, ka chim duhmi cu ka pu hi Surkhua si. E, ka pi hi Lungtar si. E, ka pu hi a min ah Ngun Sang an ti i ka pi hi Sui Iang si. Midai te an si i holh tlawmmi an si ve. Tikah hin kei hi 1974 kum nga kum ruk an ka pu sinah ka ruhmi mah lio ah hin Lian Thawng le Ni Cung le atu Za Thang hi an si. A tang le hi a pawi hmanh a pawi rih hna lo. Khi tikah kei ka chuak i cozah rian ka ṭuan i pension ka lak i atu in partaw ka ṭuan tikah hi ka hmun ka rak te na hin ka nau le hna hi Kawl pawl nih mi hna sing le ti pawl kan si i kan thei bal lo kan i hmu bal lo caah khan keimah nih khan mah kha ka va len hna i mekse zong ka va tuah tikah khan e ka pa cu na pu maw va si ti khan ka ti an ka tlaihchan ngai ve. E tuah hin chim ka duhmi cu ka pu hi sau lo zi ah khan a rak ṭuanmi si i pension a lak hnun a kan thih tak mi si. Cu lio ah zingzing hi zingzing tin ka auh ka va len hna i ka pi nih hin mah hi zathang nupi cu si tiah ka ti bia saupi kan ruah i e tlawmpal ah khan Ciong Siam ah ka ṭuan i zung ah ka va kal ta lai tiah a ka ti. Mah cu hnu bik kan tawn mi si i atu ah hin hika a ruak in ka hmuh ve. Minung lei kap in kan ruah khan cun hi ka nau le hna zong hi biachim bawhol a tlawmmi an si, a thiam zong an thiam lai lo i nizan ka rat tikah Khrihfabu department le palto te hna nan cawlcang ning ka hmuh tikah kai lawm taktak i nan cawlcang nak cu Pathian nih let tampi thluachuah an pe ko hna seh. Cun ka nau le hna zong hi biaholh biatlawm an si tikah kei ka vun dirnak hi an pa Lian Thawng pa le Lian Thawng nu ai on a vun dirmi ka si i atuah hin ka pu hi ka mitthlam ah a hung cuang. I ka nau le hna zong ka zoh hna tikah ngakṭah bantuk te an rak si ve tikah hin Hika a hmasa bik ah Pathian tu nih hin nu le pa aiawh vun dir ko sel a pahnihnak ah hi Khrihfabu hrimhrim nak hin an cawlcanghnak le an chambaunak tete hi nanmah nih chuak ṭimi ṭa le fa le kan fa le an si ko tiah zohkhenh bu tein lungsau thinfu tein an caah hin khua vun ruah ko ulaw timi zong cah chih kan duh hna. Zeicahtiah cun kehlei kawlhlei a thei rih lomi an si, an holh a tlawm nan hmai ah zei bantuk thil an tuah hmanh ah lungtling te cun nan tuah piak kho hna lai lo i cucun chambaunak tete kha hmuh piak loin ruahnak lei in siseh cun khattale in bawmhnak a phunphun in siseh nanmah nan fale chimhhrim bantuk te khin hi kan um chung vialte hi nanmah kut chungah kan chanh ko hna timi zong kha vun chimh ta ka duh mi si. Zathang hi keimah kum lio ah kum thum te kha si i keimah nih buh ka vun tuh tawnmi ka vun bah tawnmi te kha si i ka mitthlam hin a cuang tawn. Hihi tihin nupi a ngei le fa a ngei lai timi zong kha ka lung chungah ka ruah bal lo mi kheng te kha si i cucaah cun atu ah hin ka tu le hna Thawng Tha Lian le Emily Sulim Par zong ka hmuh hna tikah khin phundang pi khin ka pu le ka pia ah khan ka lung kha a ṭha lo to hi kan fale hna zong hi Khrihfabu nih hin rak zohkhenh ko hna u law timi te zong kha vun chimh ta ka duh a si. A dang ka chim te lai lo caan kan i lo sia pek le ka pa le nih tling khik an in chimh cang hna i khakha kei surkhua le kan senthang sining le kan khua kan ram sining ka pu a sining kha chim ka duh si. Kanmah hi khengsi kan ti, senthang nih cun Hakha cu khenglot te an ti rua ka ti. E khenglot khengsi an i lo ko an kan ti. Hakha cun khenglot phun kha kan rak si ve i hika cun an um lem lai lo. I kanmah surkhua hrim ah khan miphun tlawm cu kan rak si. Lungta zong ah khan miphun tlawm cu an rak si ve i miphun tlawm tein a tlong lengmi kan rak si i nanmah tu nih hi kan um chung herh bang mi vialte hi nan hmaika hin ra chia peng ko hna u law ra zohkhenh ko hna u timi ti hi tuinak in chimh ka va duh mi si. Tampi kai lawm. Chungkhar kha ka van in sawm ta hna lai, cu khawh cun kan peh ṭhan te lai. Aw, thu tlem tein ka rawn sawi anga vawiin ah hei hemi zat ina ka u vuina hmunah min rawn telpui thei avangin kan lawm em em a inchungah tuna kan hla rawn sak tur hi ka dawn thin ropuina ram tih hla ania hei hi ka nu boral kumah Mizoramah school ka kal lai khanin a phuahtu Zothansiami hi KTP conference ah a rawn kal a, a phuah chan te a sawi a, a nui pawh a nu in a pa in a boral san hnuah a nu in a boral san leh a chutah chuan a naute zawng zawng a enkawl lai hianin he hla hi a phuah a, nasa taka Pathian pawlna a chang zia kha amah ngeiin a sawi kha ka ngaithla a, chuan a nute hi ka nu leh ka pa in a min boral san hnuh hianin nu leh pa anga ka lo en ber a nih avangin he chanchin a thil a rawn thlen tak hian he thil hi a ruang nih hian sak ngei ngei ka duh avangin ka rawn request a vawiin a helai min rawn sak puitu zawng zawng te chungah kan lawm a zaithiam tumah kan awm lo a kan theih tawk a kan sak hi a hla thu nen min lo ngaihthlak sak dawn nia tih kha ka rawn sawi lawk dawn nia ka lawm e. Ro. Kan ngaihchiat lio zongah a kan hnemtu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Samah ṭhazing, pi ṭhazing a donghnak upat peknak caan tawi te kan van tuah lai i caan tawi te dai tein kan dir te lai. Cu dih in cun keimah nih biatawi ka chim lai i cute cu kan caan hman ning si lai. Biatawi ka chim dih tikah kan ṭhu hna lai i kan ṭhut dih le cangka in Pastor Van Tin Lian nih thlacamnak a kan pehpiak te lai. A tho a dir kho mi paoh kan zapi te dir hna usih. Caan tawite dai tein kan um ta lai. Pi Ṭha Zing, nihin cu pumsa in a donghnak kan in thlah ni a si. Na Khrihfabu nih sianlonak mitthli he kan in thlah. Na miphun hawi hna nih sianlonak mitthli he kan in thlah. Na chungkhar hna nih sianlonak mitthli he kan in thlah. Na hawikom hna nih sianlonak mitthli he kan in thlah. Vawlei cungah kum 50 le kum khat chung nunnak na kan hmanpi caah kan i lawm. Cu nunnak an hrawmtu Bawipa cung zongah kan i lawm. Na nun chungah na chungkhar caah siseh, na Khrihfabu caah siseh, na khua le na ram caah siseh, na miphun caah siseh, thil ṭha tampi na kan tuahpiakmi cungah kan i lawm tuk. Nihin thawkin vulei member kum thum le thlariat na sinak CEBC Khrihfabu sinin vancung member tu ah nai ṭhial cang. Na thlarau cu a ngeitu Pa Pathian sinah aa din cang tiah kan zumh i nikhatkhat ah a kan dongtu na si te lai ti zongah kan i ruahchan. Dam tein tiah chim buin Khrihfabu aiawh in Reverend Thawng Ling Mual Hlun, Senior Pastor, Chin Evangelical Baptist Church, Indianapolis, Indiana, United States of America. November ni 29, kum 2017. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi te kan ṭhu hna lai. Keimah nih awchuah in thla ka cam lai i nan dihlak in nan thinlung tein thla rak cam cio ti kha sawm kan duh hna. Pathian sinah thla kan cam lai. A kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih a hmasa bik ah na min thiang kan i thangṭhat kan i lawm. Tuchun caan i kan program hi Bawipa kan tumtakmi si lo i Maw ka Pathian kan duhmi program zong si lo i hi Khrihfabu zong nih an timhtuahmi program si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih thil ti ning hi minung nih kan hngal kho lomi leng a si. Vawlei ka ser ah siseh, van ka ser ah siseh, vawlei cung i thil ka ser vialte ah ruahnak zong kan hngal hna lo i himnak zong kan hngal ṭung hna lo. Keimah nih pei keimah duh in ka tuah ko cu tiah Bawipa na biathiang kan hmuh. Ni ni caan ah kan tonmi thil hi Bawipa hi vawlei cungah minung nih zeidah kan ton te la thaizing zeidah si te la ti hi kan i theih ba pakhat hmanh a um lo. Sihmanhsehlaw na bia tu nih cun na kan chimmi cu ka fale hna ni khat khat cu na thi te lai ti hi Bawipa na kan chimmi a si. Cu can cu a kal cuahmahmi na fale kan si. Ni ni caan ah Bawipa Pi Thizing nih a kal cang. Ni ni a kal cuami Lai miphun chungkhar tampi kan um te lai. Kanmah duh ah a si lo. Khat lei ka Bawipa kan ruah. Hi Bawipa ka le a ratnak hi hi Khrihfabu a lutnak hi America nih a ra phannak hi hi a rat duh caah ma si ti zong Bawipa kan ruah kho. Van kan zoh a sang i vawlei kan zoh a pit. Dawtu ka Pathian, zei ruangah dah na mi hna, nangmah an thangṭhatu hna, nangmah zumhnak a ummi hna nih Bawipa chan tlung i an nung kho lo i chan tampi nih a kan liam mi tampi an um. Nangmah zum lotu hna nih cu an ṭhawng chin i kumkhua tarin Bawipa thihnak a kan liam i tampi an um. Kan ruat i kan van sang. Sihmanhsehlaw na bia a kan theimi cu zeizong vialte hi sermi thil vialte hi anmah duh caah si loin Bawipa nih a si u tiah a tinak thawngin santlai lo pa palong ah an cang dih tiah na bia nih thazaang kan pe ṭhan caah Bawipa na min thiang kan i thangṭhat. Kan i lo. Vawlei cung in hnemhnak hi Bawipa hmurka nih a tlin lo. Cu ve bantuk in innchungkhar ah Bawipa ni ni caan ah an tonmi Thongte le Thongṭha le Emily siseh a vapa siseh ni ni ah ka kal cang lai tiah ruahnak zong a hal hna lo. Timtuahnak zong a nei lo. Ka kal lai ka fale ka pa kan pa ka chungkhar hna tiah ti selaw a fale nih an duh nai sai lai lo. A va nih an duh lai lo. Khrihfabu nih an duh lai lo. Maw ka Pathian a fale hna hi Bawipa nih ni ah anmah hi ni nih thawh cun ngakṭah an si te lai. Ngakṭah hi Bawipa ka an fale hna nih an i thimmi si lo. Anmah duhmi pakhat hmanh rak si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nangmah nih thil tinak cu minung nih kan lawn kho lo cu ta. Bawipa nangmah tu nih hnem ko hna. Nangmah tu nih thazaang pe ko hna. A kaltami hna Bawipa a vale a fale si hna seh a naule nih si hna seh Hakha ummi an pi le si hna seh ka dang hmun dang ummi vialte Khrihfabu an dihlak cungah maw ka Pathian hnemtu daihnak vawlei nih daihnak an pe hna lai sihmanhsehlaw cucu daihnak taktak si lo keimah sinah daihnak taktak cu a um tiah na timi na bia kha cu na bia te nih cun Bawipa hnem hna selaw an innchungkhar ah an tonmi an hmumi an tona tete an nu cu a tona kha a long cang lai i nai khung chung i Bawipa a long cang lai an innchungkhar men bai Bawipa nih ni caan ah aa tel ti lai lo i an pastor pa hmang i tuchun caan i a chim cia bantukin hi Khrihfabu member zong kha aa tel fawn ti lai lo an tonmi a fale a vale hna nih a nau hna nih a chungkhar hna nih a umkalnak a ṭhut a tonak an zoh tikah an li a leng lai an tuar lai an ngaih a chia lai hi vawlei cung cu phung si ṭapnak um mitthli tlaknak um sihmanhsehlaw kan hnawhpiaktu cu Bawipa nangmah na si Thiang Thlarau nan sinah ka bawmtu Thiang Thlarau kan pe hna Paul nih cu ka zumh caah ka amah cu ka, ka, ka hngalh caah amah cu ka zumh a ti Maw ka Pathian nangmah kan i zumhnak cu a kan hnemtu ngaihchiatnak kan tuan tikah Bawipa lawmnak a kan petu ti Bawipa na fale nih kan zumh cu kan zumh ruang cu ni ni hi Bawipa ningzah lo ti le ngaihchia lo te Bawipa na sinah kan phuan ngam mi si Maw ka Pathian chungkhar dila Khrihfabu dila cungah na thlarau thiang Bawipa na hruai hna law nangmah tu nih Bawipa hnem hna law na bia i thazaang pe hna law na dawtnak tu i nangmah nih kilven hna Bawipa nan chungkhar ah nangmah nu ah cang law an Khrihfabu ah nangmah nih Bawipa umpi hna law an hawi le kom le an Khrihfabu maw ka Pathian ah chungkhar a khual rammi vialte hna Bawipa thlarau thiang nangmah nih bawmtu ah si ṭham ko tiah na sinah thla kan cam. Kan i lawm dawtu ka Pathian minung hmurka tling lo mi nih na sinah kan halmi vialte nangmah sinah kan aunak vialte he Bawipa kan ruahnak lei nih Bawipa khua khan lai reltu kan cang maw ka Pathian nan ruahnak cu ka ruahnak si lo nan thil ti ni zong ka thil ti ni zong aa lo fon lo na ti mi na bia te nih cu ni cu Bawipa kan hna kan ngam ter i nan ni cu khabawa pe ka ra ka ra cu tiah na kan ti mi na bia te nih thazaang kan pe ṭhan A re theimi a thirim nih ka sinah ra u, dinnak kan pe hna lai na timi na bia. Cu dinnak cu na fale kan cungah na tlungter cang caah Bawipa na min thiang thang ko seh. Kan cam program vialte na kut ah kan chan. Na bia i kan in hnemhnak vialte, na hla thiang kan sami vialte. Bawipa ngaihchiatnak a tuarmi chungkhar, maw ka Pathian Khrihfabu, zumtu Lai miphun kan dihlak ca Thlarau Thianghlim a nungmi na bia thazaang ṭhawnnak cangter ko tiah kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na kut ah chan in kan Bawipa Jesuh Khrih na min in kan hal kan Pa Pathian. Amen. Hmasabik ah caan ṭha a kan pe i kan mitthli kan hnawttu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Nihin chun ah lamhlat lamnai in a kan hnemtu u le nau nan dihlak cungah kan i lawm. A bik in a rianṭuannak a hawikom Mirang kan u kan nau hna zong an mui kan hmuh hna i kan i lawm. Lunglawmhnak anmah sinah kaan hi khatte ka van chim ta lai. On behalf of the bereaved family and Chin Evangelical Baptist Church, I would like to express our sincere thanks to our American friends, especially to OHL Company, where Trazing was working before she died. We really appreciate what you have done for Trazing and our peoples. And thank you for loving her. And thank you for being with us today in the last hour of her journey. Could you please stand where you are so that we can see you? A kal dan deuh zong si lo nain kan kut van bengh piak ko hna si lunglawmhnak ah. Thank you very much. Thank you. God bless you. Tuzing ah Pathian bia caan tawite ruahṭi ka duhmi cu Korin kuat hnih ngan panga a hme pakhat in panga. Kannih kan umnak thlam vawlei cung kan pum hi ṭheh a si tikah vancung ah khin kan umnak ding caah Pathian nih inn a kan pek lai ti kha kan hngalh. Hallelujah! Cu inn cu amah Pathian nih a sakmi inn, zungzal hmun dingmi inn cu a si. Johan a ngan 14 a hme paruk. Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan kho lai lo. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian a bianung a ngei i thluachuah a pe tawntu tuzing caan zongah hin nangmah nih hi na bianung cu thluachuah kan pek piak law ngeichiami hna innchungkhar le ngeichiami hna kan dihlak caah hnemhnak ṭha bik a si khawhnak hnga thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na biakam bantukin na kan pek piak hrimhrim lai ti ka zumh caah lunglawmhnak chim buin khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Ule nau hna thawngṭha nu hi thawngṭha nu tiah kan auh i Pi Ṭha Zing hi Thawngṭha nu hi a nunnak zoh tikah hin khuaruahhar khi cu a si ve. A chimtu tampi zong nih nan chim i an chim i kan theih i a chim lotu tampi zong nih pumpak cio zong in nan rak teh ning cio a tam tuk lai ti hi ruahdamh khawh a si. Hika live zong in kan rak thlah i live in ruak a rak kan humtu zong hi tampi nan um ti kan theih i hi thawngṭha nu nih zeiti maw zeiti maw in a nunnak nan rak teh cionak le a rak teptu nan sinak kha a langhnak si. Nihin zongah rianṭuan ni si ko nain biakinn tlum loin hika nan rat tikah hin thawngṭha nu nih zeiti lam deuh in dah pakhat cio in hin chim usih law thawngṭha nu nih hin cutin kei ka nunnak hi cutin dakaw bia chim cu cutin dakaw a ka tehter le cutin dakaw a rak ka cheuh bal cu tiah chim cio usih law cu chun nitlak hmanh a chim kho ding kan si ko. Kei zong hi kan innpa si. Tampi chim ding ka nei ve. Pakhat te thil me te sinain chim ka duhmi cu atu hrawng hi cu thinghnah a tlak caan hi si. Nikum thinghnah a tlak hlan deuh ti ah khan an rak i ṭhial i kan inn pawng ah. Biakkupa thinghnah hi zeitindah kan ti lai ti. Aw kan ruh lai i cucun kan hlonh te ko lai. Vei ah hmunkhat hna kan rut lai cu ka ti i a lungte ah khakha a rak um le nikum ah khan thinghnah ruh kan i thathunh. A inn pawng seh ka inn pawng siseh kan rut a fale thawngṭha hna nih a kan bawmh ka fale Daniel hna nih a kan bawmh i hmunkhat ah kan rut. Voi hnih ruh in kan ruh a voi khatnak hi a hong tam deuh kan ti kan ruh i cun thinghnah a tlak dih hnu ah khin kan ruh ṭhan te lai kan ti i hmunkhat ah kan rut. Kan hnu zarh te ah khan ai tongmi cu kan van i tong le biakkupa kan thinghnah a tla pah cang hi teh a ti. E kha nikum ah dawh kan i thathunh cang kha zeitik thla kan tuah te hnga ka hei ti i atu Sorry. Atu zarhtani kha tuah kan i timhmi si. A inn a chuak lutmi nih cun nan hmuh lai. Thinghnah tam tuk um kanmah inn zong anmah inn zong. Tu zarhtani kha kan rut lai kan timi si. Ka chim duhnak cu thawngṭha nu hi nunnak in thawngṭha a min hmanh ah thawngṭha nu kan ti si kaw hi thawngṭha nu hi khuaruahhar minung pei si ti hi a ka ruahter ngai. A ngakchiat lio te sianginn Halkha an rak um ko Tumvang pa te inn tang ah an rak um lio ah hin hmun khat ah ummi kan si. Kei tangruk ka cawn lio si. Nute kan rak ti le ngakchia te dawh piuh peuh tein khin a rak um ngo pin pen tein a rak um i kan rak i zoh thla ngaimi khi a rak si. Kum khat le cheu hrawng an nih khat lei khan kan nih khat lei khan a rak um ṭimi kan si. A hnu sam ah a rak ṭuan tik zong ah pastor ka ṭuan hnu ah kan rak i hmu pah tawn nain donghnak bik kan i hmuh cu hika hmun hi a rak si. Lo le nau na nih hin ah hin a kong chim lengmang ahcun a dong ding a si lo. Nihin ah tlawmpal te van in cheuh hna ka duhmi cu hi chungin thlarau lei kap ah a hmuh ning le a nunnak nih thlarau lei kap ah a kan cawnpiak ni te kha chim ka duhmi si. Mi ṭha tampi an um ko lai. Cun social service zongah zatlang nun zongah hin tampi a nun thiammi an um, mi komh thiammi an um. Mi nih duh khunmi an um. Mi hmurka zaang tampi an um. Sihmanhsehlaw khan ha vialte kha an dihlak in hin thlarau minung an si theng lem lo. Thlarau nih a tonghmi hna an si theng lem lo. Vawleicung kan sining zong in khin hmunkhat te ah hi bantuk luhmuhzi lei ah a sang khunmi a thiam khunmi a rak ummi lawng zong khi an si kho ko. Sihmanhsehlaw Pi Ṭhazing, Sama Ṭhazing hi cu pin lei ah cun a kan nunpiakmi thlarau lei zongah a fiangmi a si ti hi tuchun ah hin langhter ka duh. Hallelujah! Zeicahtiah cun a nunnak khi Pathian thlarau nih a tonghmi a si ti khi a ka hmuhter ngai. Thlacamnak zongah nubu lei in kan i bochan tukmi si. Thlacam vahnak zongah innkip ah a vahnak zongah ai tel tawnmi si. Motor a nei lo nain topinak a chuak kho cemmi cu amah hi a si. Motor an a nei lo nain thlacam ah a chuak kho cemmi cu amah hi si. Khrihfabu thazaang a kan petu a muihmai zoh tikah zeitik hmanh ah hmaichiat a nei lomi zapi nih kan hmuh khawh chungah mi tampi cu mi hmaichia kan um cu. Kan thin a han lo zong ah kan hmai a chia. Zeitin hme a um, a mang hlah maw chia, thawngpang chia hlah maw theih ti tlukin kan van i ton ah a ummi hi kan tampi keimah telin. Sihmanhsehlaw thawngṭha nu hi cu a hmaichiat ka hmu bal lo. Nan hmu cio dek maw? A nunnak hi ka zoh lengmang tikah a chunglei nun in ai thokmi si. Hallelujah. Chunglei nun ah hin Pathian thlarau nih a rak tonghmi a si ti hi fiang tein a lang. Cucaah cun a zumhnak ah siseh, a nunnak ah hin siseh, ai dawh tukmi Pathian salnu a si. Pathian lei ah zumhtlak a sinak zong hi uar a um tuk. Hi zumhtlak a sinak hi amah Pathian nangmah hmaika zumhtlak ka si hi aw tiah a ti lawng ah si lo. A vapa cung zongah zumhtlak tein a um i a fale cung zongah zumhtlak tein a um i a u a nau hna cung zongah hin zumhtlak tein a um. Thawngṭha pa a naule nih thawngṭha pa nak hmanh in hlah maw thawngṭha nu hi an upat deuh le an i bochan deuh ti hi ruah lo awk a ṭha lo. A chungkhar thawngṭha pa a chungkhar cungah cun nan kan chimh lengmang tikah Halkha i ummi kan pi bik zong nih hin a fanu tluk taktak in a ruahmi nu a si ti hi fiang tein a lang. Cucaah cun zumhtlak taktak in thawngṭha pa te innchungkhar cung zongah hin a nung ti hi fiang tein a langmi si. A siangngakchia hawi, a sianginn kai hawi, sianginn a rak chimhmi hna, a sianginn sam ah a hawinu, a hawipa kha vialte cungah zumhtlak a si. A sang a zawl hna zong ah hin zumhtlak a si ti fiang tein a lang. A sang a zawlmi hna nih nan phuan tikah a lang ko. Zumhtlak a si. A muru bik cu Pathian cung i zumhtlak a rak si caah hin a si. Hallelujah. A kan chiahpiakmi lakah ai dawh tukmi cu nun dawh te a chiah tami hi si. Mi tampi cu kan nun hi a donghnak te hin kan phan cio lai si kaw kan nun hi zeitindah an hong kan chim hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lo. Sihmanhsehlaw Pi Ṭhazing Sama Ṭhazing Thawngṭha nu hi cu a nun ai dawh ti hi cu ningzak lo tein chim ngam ding a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A nun ai dawh tuk. Kum thum le thlariat chung kan lakah khua an sak tikah hin a nun ai dawhnak hi kan teh khawh cio. Tuan ka chim chan khan a nu bu hawi vialte nih hin pakhat hnu pakhat hong kai hna sehlaw an chim khawh dih lai a nun ai dawhnak hi. A innpa chakthlang vialte hi hong kai hna sehlaw a nunnak ai dawh ning hi an chim khawh dih lai. Chungkhat salawh rualchan vialte zong hi hong kai cio u law a nun ai dawh ning hi an chim khawh cio lai. Hi vialte zong hi hi nun dawhnak hi chunglei nun Pathian fanu a sinak in a rak langmi hmuh khawhmi nun i cawn awk tlak nun a dong ti lomi a kan chiah takmi nun a si ti kha fiang tein a lang. Palinak ah fiang ngai i a kan langhtermi cu zumhfek te i ummi a Bawipa Jesuh Khrih cungah Pathian cungah zumhfek te i ummi si. Pathian a zumhnak ah ai fianmi te hi si. Hmailei kong a tlaitu pa cungah thinphang lo te ai hngat ngammi te hi si. Hmailei ca hin timhlamhnak a nei. Hallelujah. Phungthluk bia 31 25 chung i a chimmi hmailei caan kha a ṭih lo timi hi thawngṭha nu nun hi a si. Voi tampi Pathian bia a kan hal tawn, a kan ruah tawn. An inn an luh lai ah an an van i ṭhial hlan deuh ah khin garage a rak thenh i Thawngṭha nu hika hi nanmah nih nan cawk ti kan theih le kan i lawm tuk. Zeitik dak thla kan van cam ta si law ṭha lo maw ka ti. A ka lehmi cu Biakku pa cucu pei ka duh bikmi si cu atu garage ka van thenh lio ah hin Biakku pa a um lio si hnga maw aw thla van cam ta seh law ti hi pei ka lung ah a um cu. Na rat nge nge cu a ṭha tuk. Hi inn hi Bawipa nih a kan pekmi si i Bawipa he lo cun ka lut ngam lo e a ti. Hallelujah. Mangtling nu he an si i Mangtling nu he Thawngṭha nu he kei he inn chung ah kan lut i ṭuang ah kan khup kan i bil i kan pathum in lunglawmhnak kan rak chim. A thluachuahmi hi anmah ti khawhmi ah zeitik hmanh ah a ruat lo. A thluachuah a hmuhmi hi anmah tuah khawhmi hika hin dollar kan ei le chaw le va kan ei le kan nei le cutin khatin kan nei le hi inn hi kan cawk khawh tiah pakhat hmanh a ruat lo. Hi inn hi cu Bawipa nih a kan pekmi inn a si i Bawipa min lo in cun luh ngam lo ding a si timi kha ai fiang tukmi Pathian salnu a si. Thawngṭha nu a zumhnak hi a fek ngaingaimi a si. Hi Pathian salnu nih hin a kan cawnpiakmi thil pahnih te chim ka duh. Pakhatnak, nunnak hi zeitluk in dah a tawi i hi a tawimi nun te hi zeitindah kan hman lai timi hi a kan cawnpiak. Salm 92 ahcun kan nunnak cu zeitluk in dah a tawi ti hi kan chim law, kan cawnpiak law, cuticun kan fim deuh lai a ti. Damte i a nung dammi hmanh hi kum 70 kum 80 tiah Pathian bia nih a kan chimh i nihin ahcun kum 70 kum 80 si lo, anih cu kum 50 le kum khat a kan nunpiak. CBC USA ram chung i a kan liamtak cangmi kan nu kan pa kan hawikom hna an nun kan zoh tikah kum 40 tang i a liammi an tam tuk. Nikum ah siseh tukum ah siseh a kan liamtakmi kan u kan nau hna hi kum 40 tang an tam tuk. Pathian bia nih a kan chimhmi Pathian bia nih a kan chimhmi kum 70 kum 80 ti man a phan lomi pei kan tam tuk cu. Sihmanhsehlaw 70 80 hmanh hi zungzal he a van tahchunh tikah cun nan nunnak hi aw tihi te i a ummi te dawh si cu timi kha a kan fianternak si u le nau hna. Cu tluk i a nun a tawimi nun hi nunnak hlanhmi kan si hi thawngṭha nu cu ai fiang tuk. Pathian bia zong nih hin a kan chimhmi hi ai fiang tuk. Nang le kei zong nih hin kan fian chih ve hi a herh tuk ti kha a kan cawnpiak. Jeim chungah Pathian bia nih cun zei a ti? Thaizing ah na nunnak zei a lawh lai na hngalh ṭung lo. Nang cu min mei zam bantuk, atu te a hung um i a lo zaumi bantuk pei na si ko cu a ti. Min mei zeitluk in dah a caan a tawi. A peh ṭhanmi cu nang cu min mei zammi bantuk na si ko ti. Salm chungah Pathian bia nih zei a ti rih? Tilian bantukin minung cu na fenh hna. Zanmang bantuk men an si ko. Zinglei an hung keu i a hung ṭhang i a par i zanlei a car i belh bantuk men kan si a ti. Zinglei a par i zanlei ah a carmi belh bantuk men khi kan si. Salm chung ṭhiamṭhiam ah minung nunnak hi ram bantuk men a si. A hung ṭhang i ramlak pangpar bangin a hung par. Cun thli a hung hrang ciammam i a lo ai. Ahohmanh nih an hmu ṭhan ti lo. Thli a hran men i a choihmi pangpar bantuk te kha kan si a ti. Pi Ṭhazing nunnak nih Thawngṭha nu nunnak nih a kan cawnpiakmi cu kan nunnak hi aw a tawi tuk. Min meizam bantuk te hi a si. Rin awk a tlak lomi caan tawite lawng a nguhmi nunnak a si. Dawh tein nung ko u. Dawh tein rak nung ko u. Keimah bantuk te hin rak nung ko u. Kei cu a si khawh chungin kai zuam ko hi. Ka zumhnak kong zongah zumhtlak ka sinak kong zongah hmailei kong tiang zongah nun dawh hi a si khawh chungin kai zuam hi. Hi nun te hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cu nun te cu rak nung ve ko ti hi pakhatnak a kan cahmi a si. Pahnihnak ah a kan cahmi hi nunnak a tawi tukmi hi nangmah lawng in maw hmang ci cet lai ci ti hi si. Voi tampi cu kan nunnak hi kanmah ta si rua tiah kan ruah i kan nunnak hi zungzal in hi ka vawlei ah hin a tlong leng rua lai tiah kan ruah i kan theih kan hngalhmi le kan hmuhmi hna vialte kan neihmi hna hi kanmah ta an si dih rua tiah kan ruah i kan nunnak hi kan duh ning paoh in kan hmang tawn. Sihmanhsehlaw thawngṭha nu nun nih nihin ah a kan chimhmi cu hi nunnak hi kanmah ta si lo ti Bawipa ta a si ti. Hallelujah. Bawipa he nun ding hi a tawi tukmi hi nunnak hi Bawipa he kan nun piak lawngah Bawipa he kan nun ṭi lawngah Bawipa he kan nun lawngah hin sullam a nei ti hi a kan chimh duhmi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nannih cu nan nunnak hi thlam a si ti kha a kan fiang tuk. Vulei nunnak hi rinhchan awk a si lo ti kha a kan fiang tuk i hi rinhchan awk a tlak lomi nunnak hi zungzal hmun ah an kalpi khotu ding hna cu keimah ka si ti. Hallelujah. Keimah cu lam le biatak le nunnak ka si. Lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin ti dah lo cun pa sin ahohmanh an phan kho lo ti. Zeicah ka pa inn lawnglawng hi zungzal a hmunmi a si ti. Cu ka pa inn cu ti. Paul zong ai fiang tuk i Korin sinah cu inn cu amah hrimhrim nih pei a sakmi inn si cu ti. Vulei i lettama pawl sakmi si lo. Vulei i inn sak thiammi pawl sakmi si lo. Inn satu company pawl nih hehchat tiah an sakmi si lo ti. Inn satu hrimhrim hi amah Pathian a si i amah kutcak in a sakmi inn si ti. Hallelujah. Cu inn cu amah Pathian nih a sak caah cu inn cu a hmunmi inn a si ti. Cu inn phatnak ding ahcun keimah hi biatak le lam le nunnak cu ka si. Keimah hi nan ka sawm i keimah hi nunnak ah nan i chiah i keimah hi khamtu le Bawipa nan ka sawm a si ahcun nan nunnak hi sullam a ngei lai ti kha Bawipa nih a kan cahmi si. Cu a kan cahmi thawngṭha cu, cu a kan cahmi kan gospel cu, cu a kan cahmi biatak cu thawngṭha nu nih hin ai tlaihmi a nun nuh hmawhmi a si. Cucaah cun nihin ah hin kan i hunmi hi lei in sermi a tak lawng dawh a si cu. A chung i nunnak taktak atu i a pa nih a co te lai nangmah ta dawh si cu tiah a timi a cotu cu a thlarau nun kha si. Hallelujah. Kha a thlarau nun kha cu a bia bantuk tein amah sinah um cang. Amah sinah um cang. Nikhat khat nang le kei zong kan kal tikah kan kut a rak kan tlaitu, a rak kan dongtu. Minung minung tuak kan tuak si ahcun a phan tharmi pawl inn hna kan hlan piak hna i inn hna kan va piah hna i a hmunhma address hna kan va piah hna i hehchat tiah lam hmuhsaktu hmunhma thei hmunhma thei hmasatu nih an rak kan chimh bantukin cunglei kan pa inn i kan phanh tikah hin amah tu hi lam hmuhsaktu le lam piahtu si te lai. Hallelujah. U le nau hna, kan mitthli pin lei ah hin i lawm ko sih. Zeicahtiah cun vulei nun in nung usih law atu hi kan donghnak si hnga. Sihmanhsehlaw kannih zumtu hna cu kan donghnak si bal lo. Cucaah cun pei Dr. Billy Graham nih cun zei ti? Hi thihnak kan timi cu vulei thlam in van thlam ah a ṭhialnak, vulei inn in van inn ah a kalnak innka si ti cu. Innka. Vulei inn innka in van inn i kan i ṭhialnak kan innka lawnglawng a si ti. Hallelujah. Cu nunnak te cu pei thawngṭha nu cu a co cang cu. Cu nunnak te cu pei thawngṭha nu cu a teh cang cu. Cu nunnak cu pei thawngṭha nu cu atu hi hman ai thok cang cu. Ulanau hna cu vialte man khawhnak ding ah zeidah si? Nunnak a tawimi te, a tawi tukmi kan nunnak ah hin Jesuh Khrih timi biatak le nunnak a simi lam a simi Jesuh Khrih kan nunter i kan sawm ve kha a rak biapi tukmi si. Cu nunnak te cu ulanau hna nihin ah hin thawngṭha nu nih a kan sawm. Ani cu tling tein a teh cang. Tling tein a nuntak. Atu cu zungzal ah a kan ṭhialtak cang i a kan dongtu hrimhrim a si te lai. Pa farual hna, thawngṭha pa le a fale hna, thawngṭha nu a unau hna, chungkhat salawh rualchan hna, nan ngaihchiat caan a tam rih ko lai. Nan hlam caan thawngṭha nu, thawngṭha nu tiah nan hlam caan hi a um rih len ko lai. A muihmai le a aw an tete chum bangin nan nunnak ah ai zelh caan hi a um rih ko lai. A tlonlennak a chum tual nan luh nan chuah zawn ah a muithlam nan mitthlam ah a cuan i nan mitthli a tlak caan a um ko lai. A pa nih a nu cu rak um seh law na ti caan zong a um rih men ko lai. Thawngṭha nih ka nu cu rak um rih seh law cu tiah a ti caan zong um ko lai. Emily nih ka nu cu rak um seh law a ti caan zong um ko lai. U le nau hna le chungkhat salawh rualchan hna nih e thawngṭha nu cu rak um rih seh law cu rak nung rih seh law cu tiah a ti caan zong nan ti caan um ko lai. Sihmanhsehlaw u vial u le nau hna, chungkhar hna, miphun hawi hna, hi vialte pin lei ah hin amah nih a kan cahtami le a kan nunpiakmi tu hi philh hngin hlah usih tiah Bawipa min in cah kan duh hna. Kha vialte nan hlamnak nan mitthli pin lei ah a nunnak in aan cahmi hna kha philh lo ding zongah Bawipa min in thazaang pek kan duh hna. A nunnak a ngeihmi zumhtlak a sinak nun dawh a ngeihmi te a Bawipa Jesuh Khrih caah zumhtlak a sinak a unau hna le a vapa le a fale le chungkhat salawh rualchan cungah zumhtlak a sinak nun dawhnak vialte kha nihin ah nan nunnak aan ṭemtu hna le nan nunnak lam a hruaitu si hram seh ti hi Bawipa min in thapek kan duh hna. Nihin i Pathian nih a kan chimhmi hi a sunglawi. Pathian nih a kan chimhmi hi a hmunmi a rak si. Pathian nih a kan hnemhmi tu hi a bianung in a kan hnemhmi tu hi a hmunmi a rak si. Cu ruah ahcun pei van sunparnak cu a kaltak i hi vawlei i sual nen cawk a ummi nang le kei a kan hruai i cunglei nun ah a kan kalpi ning hi si cu. Cu nunnak ahcun hi a fanu zong hi a hruai cang. Nang le kei zong hi hruai a kan duh lio a si. Nihin ah hi Pathian bia in i hnem ko si. Pathian bia hi kan ṭhawnnak, kan diriamhnak, kan i hnemhnak, kan tha, kan zaang si ko seh ti hi tawi tein Bawipa min in thapek le thazaang pek kan duhmi hna kan thawngṭha a si. Innchungkhar ca le kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Sile a dih donghnak lei kan phan cang i tlawmpal te thawng luh chuah ning kong ah thawng van thanh ta kan duhmi um ve. Pakhatnak bik ah tu bantukin ngaihchiatnak kan ton tikah a hlei khun in chungkhar lei in siseh, cingla rualchan in siseh, hawi le kom sin in siseh, Khrihfabu aiawh in zun ngeih par hika hmun ah a langhtermi vialte nan dihlak cungah kan i lawm i minung pakhat caah zun ngeih par pakhat in kan in cahpiak kho hna lo i cutu cu ruahzia kan thiam hram u law sihmanhsehlaw zun ngeih par petu vialte nan min dihlak le a phaisa dihlak cu chungkhur khar sinah pek a si te lai ti zong kha van in theihter hna kan duh. Zun ngeih par peknak kong ah pumpak in ṭuanvo ngeitu hna sinah pe kho lomi zong innleng kap hnih chuahnak ah khin hika hmun ah hin bulhnak te bawm te kan donhmi um le cuka cun cabawm um lai i cu cabawm ah cun zun ngeih par in nan cah ning tein min te rak ṭial te u law phaisa rak senh te u law a bawm chungah rak senh te ko u ṭuanvo a ngeitu nih a herh ning in follow up an rak tuah te ko lai ti kha ka hmun ah pakhatnak van chim kan duh. Cun a pahnihnak ah atu hi parking le pawng kan parking a bit deuh ngaingai caah motor i neih tete in kan in phakter hna i zaangfahnak tein security le hika hmun ah CYO hna le palik hna nih an in hruai ning tein huamsam tein ahohmanh i hnawh lo tein huamsam tein nan chuahnak lai Bawi Khrih min in kan in nawl ṭhan hna. Cun a pathumnak ah hi program a dih i donghnak thluachuah peknak a dih tikah amen voithum kan hon dih in SP nih hla a sak lai i sihmanhsehlaw cu lio ah cun zapi cu kan chuak ko lai khi kan ken rong hi lei ah kan ken kan kal lai i cun hika zawn i a ṭhumi chungkhur khar hna kha inn hmai ah bus nih an hngah hna lai i bus cungah nan kai te lai pangpar le hika hmun ah ruak cu motor pakhat in an hon phorh te lai i a dang paohpaoh cu khika lei ah ke in kan kal te lai ti kha hika zawn hmun ah hon chim kan duhmi si. Innchung innleng in siseh a kemkik loin ṭuanvo a latu hna a kan hnemtu nihin ni a rak chuakmi caan a kan hmanpitu vialte nan zate cungah kan i lawm hringhran. Pathian tu nih thlaw in chuah cio ko hna seh ti kha donghnak ah chim kan duh. Sile kan zapi dir in hlathiang kan sa ṭi hna lai. Kan Pathian. Kan Pa Pathian i a dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a velngeihnak le a Thiang Thlarau umpinak le hnemhnak cu Pi Ṭha Zing i a thlarau cungah le hi vawlei cungin a liamtak hna i ngaihchia lileng an ummi hna a chungkhar, a u a nau sahlawh hruai vialte hna le a Khrihfabu tuchun caan ah ngaihchiatnak a rak hrawmpi mi hna zumtu nan dihlak cungah le vawleicung khuazakip in live in ngaihchiatnak a rak hrawmpitu hna nan dihlak te cungah cun atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Lalpa hnenah hruai tuah turi an hngak ka ngel rual te tuma reng in an hmu lo Lai kum kiang ah angel cu lei hring nun he liam hun chuan an hruai angel hnenah Thlamuan in um zingkum tu ka zawh lai Chandamtu mel dum muturi an hruai dawn angel rual te Lawmin an hruai dawn lawm an lu cu cang turin Lungngaih caah a bo tuah an ompui angel rual te. Lungkham reng nei lovi ram lo thleng tur cu vanmi te nen in to khawm hun Ngakhlel takin a thlir len rual duh te hnenah cun en ruan te u ngakhlel in min thlir angel ten ka kal. bal a hun ti i Thlamuan in aw zingkum taw ka sawh lai Chandamtu melduam maturi an hruai rawn angel rualte Lawmin an hruai nawn lawm an lu cu cang turi. Lungngaih caah bo tuah an ompui angel rualte. Thihna lim kori zawh lai mangang in i rum chin maw? Lo tu reng i nei lo ve mal ni um lai. Thlamuan in um la zingkum tawk in sawh lai. Chandamtu melduam muturin an hruai dawn angel rualte. Limin an hruai dawn lawm an lu cu cang turi. Lungngai caah bo tuah an ompui angel rualte. Lungngai caah bo tuah an ompui angel rualte. Kha si ahcun thlan lei kha sau deuh an kan hngah sual lai cah te. Thlan lei tuah kan i ṭhial rih hna lai mu. Thlan lei tuah kan i ṭhial rih hna lai. Pangpar pangpar hi a hmemi pahnih zong hin si ko hi kan mino pawl kha. Kha a lawng lak deuh kan um ahcun pangpar pahnih tang rih put ding. Kha tlangval pawl nan ra lio, tlangval pawl nih van put la mu.